Hastamız Ayhan Bey. Horlama şikayetiyle gelmiştiniz. Evet. Muayene ettik. O uyku testi de yapılmıştı. Size Evet. cihaz önerilmişti. Evet. Cihaz için teste girecektiniz. Evet. Ondan önce geldiniz. Horlama protezi denedik. Evet. Horlama protezini yaptık, kullanıyorsunuz. Öncelikle şikayetleriniz nelerdi? Şikayetlerim geceleri aşırı derecede horlama, nefessiz kalma, terleme, Gün içinde sabah kalktığında yorgunluk hali falan var mıydı? Adaptasyon halsizlik, bozukluğu. evet, sabahları baş ağrısıyla kalkma. Hı hı. Bunun gibi şikayetlerim var. En çok da eşiniz Hülya Hanım herhalde şikayet Evet, ediyordu. kesinlikle. Horlama oluyordu. Horlama. Nefes tutulmaları çok sık olmuyordu herhalde. Oluyor muydu? Apne dediğimiz nefessiz kalıp uyanması. Onlar daha seyrek oluyordu ama horlaması daha aşırıydı. Daha aşırıydı. Evet. Peki bunun için başka hekimlere gittiniz mi yoksa direkt uyku testi mi yaptırmıştınız? Daha önce de gitmiştim, bir burun ameliyatı gibi böyle ufak bir operasyon oldu ama fayda etmedi. Fayda etmedi. Hı hı. Kilo problemi vardı. Kilo- Damakta biraz düşüklük var Evet, dediler. damakta düşüklük vardı. Hı hı. Peki protezi uyguladık biz size. Rahat kullanabildiniz mi? İlk günler biraz zorlanmışsınızdır. Evet, birkaç gün biraz zorlandım. İşte yabancı bir madde ağzınıza giriyor Ağzınıza giriyor. sonuçta. Hı hı. Ondan sonra 3. 4. günden sonra alıştım. Alıştınız. Sabahları daha dinç kalkmaya Hiç başladım. kalktınız. Hı hı. Horlamalarımın azaldığını söylüyor eşim. Azalıyor muydu? Kesinlikle yani Hı hı. onu takmadığı zamanlar daha aşırı derecede horluyordu. Hı hı. Dediğim mesela yastığını düzeltlerdim, yan dönderdim Hı hı. O zaman bile hani onun zorlandığını hissediyordum. Uyuyor ama zorlanarak uyuyor. Bununla daha rahat Ama uyuyor, sessiz şimdi uyuyor. aparatı taktığı zaman mesela hatırlatıyorum aparatını taktı. O zaman onun daha rahat uyuduğunu ben bile hissediyorum yani. Horlama azalıyor. Kendisi de daha rahat uyuyor. Onu Hı hı. hissedebiliyorum. O zaman protezi bu şekilde problem olan hastalarımıza önerir misiniz? Tabii kesinlikle önemli.